Droga i alkohol, vo dva oddelni slučaj im bile davani na maloletnici vo Zrnovci i Kočani. Vo prvi od slučaj tri lica vo automobil je ovozmožile na devojka od 17 godini da puši marihuana. Policijski službenici ja pronašli i odzele marihuanata, a po kompletiranje na slučaj od protiv lica tak je bide podnesena soodvetna krivična prijava. Pet lica pomladi od 18 godini pak bile služeni so žestok alkohol v ugostitelski objekt vo Kočani. Kontrolite policija te gi izvršila vo docnite večerni časovi, a protiv odgovornoto lice, vrabotenj i pravnoto lice se podneseni krivični prijavi.